إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم، الحديث 18، 18-гӀа хьадис. عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, хьадуьйцу хӀокху хьадисехь. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга: اتق الله حيثما كنت. Хьо миччанахь валахь а, АллахӀах кхерийра хьо. Иза инзаре чӀогӀа доккха маьӀна долуш хӀума ду. Аьлча, хьо къе валахь, хьо вехаш валахь, хьо цомгуш валахь, хьо могуш валахь, хьо жима валахь, хьо воккха валахь, тӀаккха хьо меца валахь, хьо вирзина валахь, хьо чувоьллина валахь, хьо арахь валахь, АллахӀах кхерийра хьо. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, муьлххачу хьолехь хьо хиларх, муьлххачу меттехь хьо хиларх, АллахӀан Ӏибадат дар дӀадолуш ца хилар. Муьлххачу хьолехь хьо хиларх, АллахӀан Ӏибадат дан дезаш хилар дӀадолуш дац. Цундела хьо миччанахь валахь а, АллахӀах кхерийра хьо. ХӀинца цхьаберш хуьлу ша цхьана кхечанахь хилча, шена цхьа хӀума маго гӀерташ. Важа хуьлу ша кхечанахь хилча, цхьа хӀума маго гӀерташ. Со хӀокху хьолехь ма вай, со хӀара ма вай бохуш. Цхьа а шеко яц, хьолаш хийцалуш ду хӀума. Ша, масала, цхьана хьолехь хилча, цу хьолера ша дӀавалалуш, кхечанахь вахалушшехь, и шен хьо эццера дӀа ца волуш, цигахь шена цхьа хӀума маго гӀерташ хуьлу стаг. Хьоьга цигахь, масала, бусалба динехь хӀара хӀума лела ца дайтахь, цигара дӀа а гӀо, я кхечанахь и лела дойтуче гӀо, я кхин атта долче. ХӀан, цунна цигара дӀаваха ца лаьа, амма цигахь шен дин эшийна а, шен дуьне хьаладаккха гӀерта. Шен дин эшийна а, шен дуьне хӀума хьаладаккха гӀерта. ТӀаккха Делах кхерар цуьнан дӀадолу. Цхьаверг муха хуьлу хьуна аьлча, шена хало йоцучу хенахь Делах кхоьруш, шена хало тӀе ма-оттаелла, Делах кхерар дӀадолуш. Аьлча хенан хуьлу Делах кхерар цуьнан. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: хьо Делах кхоьрийра, хьо миччанахь валахь, муьлххачу хьолехь валахь. Масала, хьо Делах кхоьрийра, хьо меца валахь. Муха кхоьрур ву хьо? Я АллахӀ, хастам бу хьуна, массо а хьолан эр ду ахь. إنا لله وإنا إليه راجعون эр ду ахь. Вуьзи хьо. Хастам бийр бу. الحمد لله رب العالمين, со вузварна. Доьзалхо вели хьуна, хастам бийр бу ахь, الحمدلله, ахь суна доьзалхо валарна аьлла. Доьзалхо дӀавели хьан, хастам бийр бу ахь, لله ما أخذ وله ما أعطى. Елларг АллахӀан ю, дӀаэцнарг АллахӀан ю, хастам бу хьуна аьлла. إنا لله وإنا إليه راجعون аьлла. Чувоьлли хьо, хастам бийр бу ахь. Ва со чувоьллина, Ӏалалай бохуш, гӀовгӀа яьккхина, холчу хӀоьттина, дуьне тӀекӀалдаьлла бохуша, хьай-хьай, кадеттар дац ахь. الحمد لله. Дела ю маршо шена лаахь схьаэца, шена лаахь дӀаяккха, шена лаахь со ара а воккхур ву аьлла, чугӀур ву. Масала, Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: السجن أحب إلي مما تدعونني إليه. Набахте гӀоле ма ю шена, аш шега де бохуш долу хӀума дечул а, аш шега кхойкхуш долу хӀума дечул а. Аьлча Делах кхера веза хьо муьлххачу хьолехь. Оцу кепара Делах кхера веза хьо муьлххачу хьолехь. Масала, тӀамехь, التولي يوم الزحف. Керстаганна мостагӀчун букъ тохар, иза даккхийчу къинойх къа ду. Хьо кхоьрушехь, амма Делан дуьхьа сатоьхна гӀарчӀ цигахь соцур ву хьо, букъ тухур бац ахь керстаганна. Аьлча Делах кхоьруш ву хьо миччанахь валахь. Хьайгахь ницкъ балахь, Делах кхоьрур ву хьо гӀийла волчунна хьайн ницкъ тӀехула ца тухуш, и эша ца веш, цунна тоха ца тухуш, и эгӀаз вара аьлла, и гӀийла вара аьлла, охьатаӀор вац ахь. Хьайгахь бахам балахь, Делах кхоьрур ву хьо мискачунна сагӀа а луш, мискачунна гӀо а деш, и хьайл къе вара аьлла, цуьнах воьлур вац хьо, и хьайл беркъа вара аьлла, цуьнах и сийсаз ван гӀертар вац хьо, цуьнах ца вешаш хӀума лелор дац ахь. Я хьо къе хилча, хьайн аьтто ца хилча, до бахам болчунах са а туьйсур дац ахь, цуьнан «يا ليت مثل ما أوتي» бохуш. цуьнан дегделира суна а бохур дац ахь. И санна вехаш валира, цуьнан санна аьтто балира, цуьнан санна хохкуш ерг, тӀеюхуш ерг елира сан бохур дац ахь. Аьлча муьлххачу хьолехь Делах кхоьрур ву хьо, я заьӀап ву хьо, я цомгуш ву хьо. Хьажахь, долий санна лекха товш хаза велира со, доцийна санна и елира сан, доцийна санна куц делира сан, бохур дац ахь. Хьайна Дала деллачунна тоам бийр бу ахь, алхьамдулиллахӀ аьлла. Аьлча муьлххачу хьолехь, муьлххачу меттехь Делах кхоьруш хир ву хьо. Даиман Далла хастам беш хир ву хьо. Даиман Делан хьакъ лардийр ду ахь. Хьайна атта далахь, хьайна хала далахь. Хьо хьайна хазахеташ долу хьолехь валахь а, я хьайна халахеташ долчу хьолехь валахь а. Хьайна дезачу хьолехь хьо валахь а, я хьайна ца дезаш долчу хьолехь валахь а. Даиман Далла хастам бийр бу ахь, Делах кхоьруш хир ву хьо. Аьлча, اتق الله حيثما كنت, хьо миччанахь хилча а Делах кхоьрийра хьо боху, хьо муьлххачу хьолехь, муьлххачу меттехь валахь а, Делан хьакъ цкъа а диц ма дойла ахь. Муьлххачу хьолехь, муьлххачу меттехь хьо валахь а, дуьххьара Делан хьакъ ду хьуна хьалха даккха дезаш. Иза Дела цхьаъ вар. Дела цхьаъ вар. Делаца накъост варах ларвалар. Муьлххачу хьолехь, муьлххачу меттехь. И хӀума лардеш а хуьлийла хьо, сийлахь волу АллахӀан хьакъ даиман хьалха доккхийла ахь. И Делах кхерар хӀун ду? Хьайн лаам, гонахьа болу лаам ша берриге охьатаӀа бо ахь, муьлххачу меттехь валахь а, чохь валахь, арахь валахь, могуш валахь, цомгуш валахь, къен валахь, вехаш валахь, вуьзина валахь, меца валахь, тӀамехь валахь я маршонехь валахь, даиман Делан хьакъ хьалха доккху ахь. ЦӀаьллиг цкъа хьайн хьакъ я кхечеран хьакъ хьалха ца доккху ахь. Хьайн лаам, хьайн хьакъ охьатаӀа до ахь, Делан хьакъ хьалха доккху ахь. Цу кепара муьлхха хьал тӀехӀоттаелча а, Делан хьакъ хьалха доккху ахь, Дала бохург хьалха доккху ахь. Йохкар-оцар, эцар тӀехь. Масала, хьуна тӀе цхьа хӀума Ӏоттаделла. Дика са тӀейолуш хӀума ду. Хьажа веза хьо цигахь, мегаш ду и, дац. Нагахь санна и мегаш дацахь, хьайна тӀе са ера, яра аьлла, дуьненан аьтто хилар аьлла, и хӀума дийр дац ахь, Делах кхоьрур ву хьо цу хьолехь. Я АллахӀ, суна кхин цхьа хьанал долуш долу хьал ло ахь, гӀуллакх ло ахьа, хьан дуьхьа хӀара мегаш ца хиларна ас Ӏад дуьту хьуна аьлла, Ӏад дуьтур ду ахь. Цу кепара Делах кхийри хьо, хьо миччанахь валахь а. Делах кхийри хьо букъ тохана мостагӀчух дӀа ца водуш, цу тӀамехь хьо вена кхера ахь, хӀунда аьлча Дала букъ ма тобо мостагӀчун, ца туьйхи ахь букъ. «وأتبع السيئة الحسنة», боху тӀаккха Элчано кхидӀа, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта вон динехь, цхьа къа динехь ахь, цунна тӀехь сиха дика дойла ахь. Цхьа вон динехь сиха цунна тӀехь дика дойла ахь. Аьлча айхьа дина долу вон и дӀадоккхуш, تمحها, и дӀадоккхуш дика дойла ахь. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, эхарт дийнахь хьан диканаш, вонаш узур ду. Хьан диканаш, вонаш узур ду. Нагахь санна хьан диканаш алсам девллехь, хьо декъала хуьлу, ца девллехь, дакъаза волу, масала. Цундела хьоьгара цхьа къа даьллехь, сиха цу къан тоба а дийр ду ахьа, муьлхха цхьа дика Ӏамал йийр ю ахьа, эцу дика йина йолу Ӏамало и ахь дина долу къа эшор ду, дӀадоккхур ду, дагор ду. «وكان الله على كل شيء رقيبا», боху Дала сурат Ахьзаб чохь. АллахӀ Ша ва ма ву, боху Дала, массо а хӀуманна тӀехӀоьттина. Аьлча ша долу хӀума Шена гуш ду, ша долу хӀуманах долу хьал Шена хууш ду, ша долу хӀуманах долу хӀума Шена хезаш ду. Цхьа а хӀума дац Шена ца хууш, ца гуш, ца хезаш, боху Дала. Цу кепара хьайна тӀе цхьа хьал хӀоттаелча, Делах кхерар хьалха доккху ахьа, цу кепара айхьа цхьа къа дича, цу сиха цунна дуьхьала дика хӀума до ахь и къа дӀадоккхуш. ТӀаккха даиман толамехь хир ву хьо. Къинош массерий ду, къинош деш ша верриге а хуьлу. Амма ахь къа динчул тӀаьхьа дика Ӏамал йинехь, эцу къино и ахь до дина долу вон къа, ахь эцу дина долу дика хӀумано и до дина долу къа дӀадоккхур ду цо. Эшор ду цо, дагор ду цо. Дала иштта кхечанхьа муха боху: «وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات». Ламаз дойла иштта буьйсанна а. Иштта хаийла, баккъалла а диканаша цара дӀа ма доккху дина долу вонаш. Аьлча а, ахьа нагахь санна дика Ӏамал йой, эцу дика Ӏамало ахь шел хьалха йина йолу вон Ӏамалш дӀайохуш ю хьуна. Дала кхечанхьа муха боху, масала: «إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما». И ша тоба дина воцург, амма цхьа къинош дина, зина дина хуьлийла цо, я муьлхха кхин цхьа хӀун къинош дина хуьлийла цо, цо тоба динехь, боху Дала, юха дика Ӏамал йинехь, ша и цо дина долу къинош хуьйцур ма ду цуьнан дика Ӏамалшца, ша ва ма ву къинхетаме, гечдеш а, боху Дала. Аьлча нагахь санна ахьа цхьа гӀо динехь, цхьа къа динехь, юха кхин цхьа диканаш дой, эцу ахь дина долу диканаша и дина долу вонаш дӀадоху, боху Дала, хӀокху дуьнен чохь. Цу кепара шегара цхьа къа даьллехь, цунна дуьхьал дика дойла стаго, шегара даьлла долу къа дӀадоккхуш. «وخالق الناس بخلق حسن», боху тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоло хьехара хӀокху шен хьадисехь. Иштта нахаца хьо хуьлийла хазачу гӀиллакхца. Дала Къуръан чохь муха боху: «إنك لعلى خلق عظيم», хьо баккъалла а ва ма ву доккхачу гӀиллакхехь. Аьлча Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу кепара Дала хьастийна иза хилара доккхачу гӀиллакхехь. «وخالق الناس بخلق حسن». Нахаца хьо хуьлийла хаза гӀиллакх долуш. Аьлча царна велавелла, къинтӀера ваьлла, хьайгара царна маршо хоуьйтуш, могуш-паргӀат хоттуш, доцца аьлча шайн къомехь долуш долу гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла лелайойла ахьа цу нахаца. Могуш-паргӀат хаттар тӀехь, тӀаккха шарӀан дуьхьал доцуш долу массо а хӀума шайн Ӏадатехь долу леладойла ахьа нахаца. Цу кепара гӀиллакх долуш хуьлийла хьо, кӀеда хуьлийла хьо цаьрца, къинтӀера волуш хуьлийла хьо цаьрца, оьзда доцу хӀумаш ма дуьйцийла хьайна хьан аьлчи, я цхьа хьераваьлла чу уьдуш волчунна а чу а ма уьдийла хьо, и санна хьераваьлла. ГӀиллакхехь оьзда хуьлийла хьо. Иза АллахӀан гергахь лекха ву. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа муха аьлла, чехка верг иза, масала, я ницкъ берг вац, ницкъ берг иза ша оьгӀазвахча я шена цхьа вон хӀума хилча, нахана собар деш верг. Ӏалалай олий чу ца хьодий, хӀунда аьлча церан сифат кхечанхьа муха дуьйцу Дала: «أشداء على الكفار رحماء بينهم». Иман диллина болу нах тӀаккха муха бу? Церан гӀиллакх. Керста нахаца шога бу уьш, вовшашна юкъахь кӀеда-мерза бу уьш. Бела-бела гӀиллакхе, вовше гӀо деш къинхетаме. ТӀаккха и ду и гӀиллакх. Амма таханлерчу дийнахьа бусалба нах муха боху аьлча, керста нахаца чӀогӀа гӀиллакхий, кӀедий, мерзий бу уьш, амма бусалба нахаца шогий, асий, сойий бохуш, чухьоьдуший, хьераваьллий, къинтӀера ца волуший, ас дуьтур даций бохуш хуьлу. Бусалба стаг охьа а кагво, цунна къинтӀера а ца волу, цунна сих тӀе цӀе а кхуллу, амма керстагица кӀедий, мерзий хуьлу. Иза муха мунафикъи сифат ду. Керста нахаца дика хилар, бусалба нахаца вон хилар, иза мунафикъи сифат ду. Эцу мунафикъи сифато вуьгуш и стаг муртад дина тӀе вуьгу, муртад во цунах. Керста нахаца дика хилар, бусалба нахаца вон хилар. Керста нахаца дика хилар, бусалба нахаца вон хилар, иза мунафикъи сифат ду, и сифат цо шегара дӀа ца даккха, и стаг воьдуш дин чуьра ара а волий, муртаде волу. Цундела и хӀума Ӏаддита деза. ХӀокху хьадисо вайн дукха пайда гойту, ша берг бийцина ца валлала. Цу кепара хьо кхоьрийла АллахӀах, хьо миччанахь валахь а, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Муьлххачу хьолехь валахь а, миччанахь валахь а, АллахӀан хьакъ лардойла ахь даиман. Масала, таханлерчу дийнахь хьо хьелаш тӀе нисло, кхеле ваха мегий, хӀара ваха мегий, и дан мегий бохуш. Дала хьарам дина долу хӀуманаш юха-юха хоьттуш, юха-юха хоьттуш, и шена мегаш ду бохуш волу Ӏелам цхьана стагана тӀе нисваллалц. Ша и мегий бохуш хоьттуш волчунна хӀинцале хууш ду, и мегаш доций. Мегаш, иза, масала, зина дан мегий аьлла тӀегӀур варий хьо? ГӀур вацара де, хьуна хууш ма ду и мегаш доций. ТӀаккха цул а боьха ма ду керстанал, цул а боьха ма ду ширкал, тӀаккха и мегий олий муха воьду хьо? И мегий олий муха воьду хьо тӀаккха? И мегий олий муха воьду хьо? ТӀаккха и мегаш доций хьайна хуушехь а, и муха до ахь? ТӀаккха хьайн мега аьлча, масала, хьайга зина де мега аьлча дийр дарий ахь иза? И хӀун ю ахь юьйцург, эр ма дара ахь цу Ӏеламстаге, и мел воккха шайх хиларх. Амма тӀаккха цул боьха долу ва ширк хӀунда магадо ахь хьайна? И магадан хӀунда гӀерта хьо? И меттахь гучу ма долу и шадерриге а. «الفتنة أشد من القتل» ма боху иза, масала, Дала. Фитан аьлча ширк, иза кхин ирча ма ду стаг вералла а. Стаг вер доккха ду, амма ширк кхин доккха ду, боху Дала. Ширк кхин доккха ду. ТӀаккха хьо цхьанний тӀегӀур ма вац, зина дан меги, хӀума лачкъо меги аьлла. Хьоьга муьлха Ӏеламстаг ву эр ду, дера мегар дац, и хӀун ду хьан, хьоьх цецвер ву иза. ТӀаккха ширк меги олий муха воьду? Массарна хууш ма ду, АллахӀан кхел бен мегаш йоций. АллахӀан кхел бен мегаш йоций. Ша икрахь доцург. Амма цуьнан шен 10 бехкам бу, вай и хьалха а бийцира. Цу кепара АллахӀан хьакъ лардо ахь хьайна тӀе цхьа хьал хӀоьттича. И АллахӀан хьакъ лардархьама, цуьнца накъост ца веш, цуьнца керстанал ца деш, хьайн меттиг хуьйцур ю ахь. Хьо дӀавохуьйтуш ма ву, масала, цигара. Амма хьо хьалаьцна а волуш, хьо хьийзош а волуш, и ца дича хьо вуьйш валахь, хьан хьал кхин ду. Хьан хьал тӀаккха кхин ду, хьо вуьйш валахь, ахь и ца дича. Хьо хьалаьцна валахь, хьо дӀа а ца вахийтахь, тӀаккха хьан хьал кхин ду. Амма хьо дӀавохуьйтуш валахь, хьо вуьйш вацахь, хьоьга и де бохуш схьа а вацахь, тӀаккха мегар дац и хӀумаш я хетта а, я и хӀумаш леладан а. ХӀунда аьлча АллахӀан хьакъ ду лардан дезаш. Цундела боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху: «اتق الله حيثما كنت». Хьо миччанхьа валахь, АллахӀах кхоьрий хьо, аьлча АллахӀан хьакъ лардойла ахьа, хьо муьлхачу хьолехь валахь а. «وأتبع السيئة الحسنة», айхьа цхьа къа дича, цхьа вон дича, сиха дика дойла ахьа, «تمحها», и айхьа дина долу къа дӀадоккхуш. «وخالق الناس بخلق حسن», иштта нахаца гуттар а хазачу гӀиллакхаца хуьлийла хьо. Хазачу гӀиллакхаца хуьлийла хьо. Аьлча кӀеда, мерза, оьзда гӀиллакхехь, къинхетаме волуш, къинтӀера волуш, велавелла, комаьрша волуш. АллахӀ Дала бусалба а долуш бен далар ма лойла вайна. رواه الترمذي وقال حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.